pangit. Ha? Papansin alaklakayan. Nay, Auntie Sharon. Asino ti pukpukawan niyo? Asino ti bagbagayo apangit kun papansin? Asino pa'y kuma? Dayjay agabi Kanayon lumabas dito'y paraangan. Masikura na ka makakitkita ken kuana. Anya laki din Auntie Sharon. Kumkumpormi ti pakasiksikuran na. Awan mo't madingar aramidin ni tatagabay. Lumabas lang mo dito'y paraangan tayo. Ay basta. Diyak kahit makita na italakay lumabas dito'y paraangan. Bigat aldaw ken malam lumabas. Isu ama kapauma kaanakan rawi. Anya? Maminsan pa'y lumabas na italakay. Saan laeng ngagkakasakit asarita timangag na kanya. Ha? Anya ti aramidam ka ni tatagabay, antay? Pakitaak ti di na pa'y nakitkita. Anya? Nagsapa ka na mapanag-jogging tatang. Nasipngot pa'y. Aglawag ton no madamdama kara anak ko. Diyak kayat ti maladawa na mapanag-jogging ta napudot ton ti panawen. Sa bagay mo't kit di tatang. May mayatan day ta nga araramiden yo. Ngam day ta agin inom iti arak. Nabayagin na panawin na siya ngagin inom iti arak anak ko. Healthy living ti kayat ko itan. Ala, makaamo kayo lata iti kayat yung aramiden iti biyagyo, tatang. Uy, kara anak ko. Liwliwak lang day ito yung aramiday. Taawan mo tanday di sufeng nga inam. Ay, maladingi tanak lang nagtali na idak dito'y unang tibalay. Naay, di ba na nagkapit ti akturong dito'y paraangan nagjagjaging. Tiyawanan pain alakay. Nagpuskol ti rupa na lumabas dito'y paraagak. Nagalas ti panagtaray na. Kasla aglaglag to akarang. Dayta, umasidagan dito'y batok ti terasa ti balay. Pakita akman, hindi na pa'y nakikita. At dayta, asidagan. Hoy, pagay! Ay bastos kabak-bakitan! Apeng pakitam dayta! Kimriit mo't nga raw! Kayat bumutlaang pagay! Ala, anya tinaramid mo nantay? Apeng impakitam day takin ni tatagabay. Impakitaklaken ko na, hindi na pa'y nakikita. Anya? Ngam, saan arumbang nga impakitam day takin ni tatagabay? Pribado Ay di ka nagsaupay, Roy, kanakan. Kabusor ko day siya agapay. Imo ko, kigurakan ko na. Anya nga min launay tinagbasulan king ka ni tatagabay ay antay. Ay, basta, numabalin. Diyak kayat amakita ti panaggrup-rupa day siya agapay. Inton ko, pagpalinakon nga alia. Anya? Ay, dakis day tapang panunutin nyo anday. Talaga nga ramidak day tano ag parang-parang pay na kadyak. Pagbaliriklaan alagip day siya agapay. No siya, ti ba kapuntaw? Nasayatan na sabat ka dito'y paraangan, tatagabay. Si kamot gayam, Roy Barok. Siya kung ti dumawat iti dispensar iti aramidin king ka ni Auntie Sharon, tatagabay. Nawan ti rumbang ikidawam iti pasensya, Roy Barok. Maawatak na anti masyaron. Ha? Maawatan nyo ni Auntie Sharon? Nga uray nagalas ti pakpakita na nga ugali kada kayo, tata? Uwen Barok, iso nga rod ajak ikaskasaw dagiti madingar aramidin na. Bunga laday jay ti sakit tinakam na kanya. Ha? Anya ti kayat yu asawin, tatagabi. Amo ka na sakit pala tinakam na kanya. Gaputasan nga isaw tinasawak. Anya? Kayat yu asawin, naaddaan kayo iti relasyon ka ni Auntie Sharon, tatagabi? Uwen Barok, nagbalin kami idi nga agjowa kina Antim Asyaron. Ay, maawatak itan no apay akabusbusor na kayo ni Auntie Sharon, tata.
Handa mo gayam relasyon nyo iday. Wen barok, day tatyag paisaw. Girlfriend ko iday ni Sharon. Anyat makagapaw. Tapay asaan ada kayo tinagkagasat, tata. Basol na matlaing kay di barok. Ha? Basol ni Auntie Sharon? No apay asaan kayo ang nagkagasat, tata? Wen barok, isaw ti agdadata ang nakabasol. No apay ang nangasawa kiti sa balay. Anya nga rod day ta makagapaw. No apay ang nagsina kayo kini Auntie Sharon, tata. Gapulaeng iti lollipop. Anya? Lulipap lang ti makagapaw? No apay ang nagsina kayo, tata? Ay, pudno day tanangig mo barok. Gapo iti lollipop. Nagsina, ken nagsakit tinakem na kanyak, ngaging gaita. Anya? Daitakman kiti da ito'y mangkas ti paldak. Ay, takpay lang amin makagaatang iti baro a paldak. Tawan pa'y matkwartak. Ti sinalpag akabay. Isumarin ti makitak amag na dito arubayak. Nakalas ti panagnana. Tibay sa lag at takyag na ti agwid-dawid abag na. At tay tantewanan pain. Lumabasak pa dito'y parangam, Sharon! Ay, papansin ka laklakayan. Ay, tiwanan pain na lalaki. Kaslaawan nangag na itimbagak. Imadayulatan. Ang yaman day talakay, tadyak pinalsitan. Nagpangit, tiyawanan paeng. Ni, nalpay mo tiya ba kayo asimangpot dito'y balay tatang? Apay ka di? Nagalas ti mangmangag ko iti dayja bakay. Ni ka di na Sharon na balasang abaket ti dakdakamaten yo, tatang? Sino pa'y kumangay? Di yun lata ni kaskaso ni Nana Sharon, tatang. Pagsakitin nyo laang ti ulo yo. Kasi now, tunggal lumabas sa kiti parangan na. Nagalas ti ibagbaga na kanyak, anak ko. Pangit kas kada papansin ti ibagbaga na. Apay nga mi, nakagurgura na kayo ni Nana Sharon, tatang. Ay, basta. Saan arumbang nga maamuam anak ko? Nagalas apakasaritaan. Ha? Anya day ta apakasaritaan, tatang. Ay, di mo na muhin. Mala, yalan nakit di iti inumag adanaw, tanay. Mawawaklaw na yan. Masapa amapan agpalingki ita. Gumatang at tumutanti ka ng dagiti tarakin ko amanaw. Daytoy ti paraken ka. Day, anay ko, anay. Anay. Api pinalsitan na nga Sharon. Dayta tirumbangkan ka laklakayan. Nagpuskol ti rupa malumabas dito'y parangat. Pangit ka. Ay, Diyos kay. Ituloy ko kitintimag na. Sa iro day tabakbagitan, inton kwan, linabusa ka. Saan arumbang ti kasing na ramidyo kini tatagabay, yantay. Sigurado ang nasakitan da jay. Nga po iti panang palsityo king kwa na. Dayjay ti maganab na. Kurang pa'y dayjay nga inaramid ko ken kwada Anya? KSP. Kulang sa pansin ti awanan pain alalakay. Igagagara na tilumanabas ita paraangan. Amo na lang aruda na kabusor kaw. Anya laki din na Auntie Sharon. Di ka pala naka-move on nga aging gayda. Lipatin niyaw, day di alagip iti biyagyaw, antay. Ha? Saan pa nalado ti amin, antay? Adu pa alulipap ti masarakan niyaw. Anya? Lollipop kunam. Uwan, antay.
Ado pa alulipap ti masarakan niyo. Basta iwaras yung lang ti... Anay ko? Ape at tinibabdak, antay. Nakaamuam ti maipapan iti lulipap raw. Nakaamuam iti dayta. Ha? Basta. Ada nakamuhak may papaniti lulipap, antay. Ay pumanaw kan raw. Di mo amo ti sasawam. No di ka pa'y pumanaw. Pansiitan ka mo't akas iti inaramid ko kinigabay. Panaw! Kau atek tanda kiti bunga ti barungkay. Tanababada. Sagpawak ton iti tinuno alamas. Naimbang oras mo, Sharon. Ay kapre! Ay, pasensyakan. No nakiktot ka, iti iyasidang kukin ka, Sharon. Sorry. Sinalbag ka dulpaw. Anyat umay mo ibagaya. Umay kala ko matulungan. Amanggaw at kadagiti buong at timarunggay. Diyak ka sa pulan, titulong mo dulpaw. Tamukbot laeng, doon nga timotibom. Iso kayat nakatulungan. Awan, tinamdamam kanyak. Kaputawanan ti asem ko kan ayat. Napukawan anamay pinsan tiriknak nga gayat. Oray no kasta ti ibagbagam, Sharon. Sa anak lata mapukawan itinamnama, ang maayat naktumot laeng. Mangsapul kalangan iti sa balay. Gaputawan tiriknak para ken ka. Di ka dilat tagabi, ti adda di tapusum, Sharon. Lipat mo ni Gabi, tasya kunti ayatim. Ipaay ko amin kun ka nga adda kanya. Basta siya ti ayatim, Sharon. Anya ko matadakan ka ngay bagbagamay, dulpaw. Adda may sa anwang ko, adda may sa akalding ko, adda pa'y baboy ko, adda agasawa ang manok ko, kan adda pa'y... Ay, pumanaw kan, dulpaw. Sana nagita ti ka sa pulak. Iso pumanaw kan. Wow! Nagtaraki kan, tatang! Nabisngay iti kanawan ti buok yu. Wow! Nakabangbanglo kayo pa'y. Papananyo ka di? Inak dumar ay iti kasar, anak ko. Kita inak man. Bagbagay ko kadimot laeng da iti kabarbaro a pantalon ken kamisita. Tatang, orean niya pa iti isusuot yu. Nataraki kayo ladta. Ay na, agyaman at anak ko. Kababayin mo't kadaanan ti isuot ko amapan makikasar. Oray no marigrigat ti panagbiag tayo. Agisuot tayo mo't itinapintas ako na da. Wanmat tatang, anya lakit din. Mala, si kapay lat makaam mo dito'y balay, kara, anak ko. Ang mga numarabyan ang agawin, ibalunot mo tulat tantiri daw. Siya na bale, tanda mo't tulbag ko. Tatang, siya kon ti makaam mo dito'y balay. Nay, tanda ni di ka na ilasin, Andi Sharon. Nagpintas ka mo tinitiday talang. Talaga raw ikanakan. Naskan ada pintasa kadumar ay iti kasar. Kayat ko, siya ti kapintasan iti kasaran. Ha? Ay, bagbagay ko kadimot lang timiniskat ko, kanakan. Uwan antay. Bagbagay mo launay. Nakiting samot launay na taminiskot yaw. Ayos lang, tayta, kanakan. Sana ba na po daw, kinawas naman ti legs ko.
Ha? Wen gayam. Imanihom jay tricycle. Tay tulod na kaya kasaran. Tadya kaya timaladaw ama pan ijay. Ay, una day. Itulod ka, ije papanabakasaran. Anyat aramidam dito'y kasaran sika. Sika, kung kunamutlatan kanyak siya ron. At damat naagan ko Tsak ngarod kayat kay balikas tinagan mo. Tadya kayat. Madurbunak. Apay aya nakatangtang sika siya ron. Tunggal makita na. Agkakasakit balikas ti isaw-sawang mo. Kabit man la ang gabay. Sursurutin na kanya. Kaya't mo ti agpapansin kanya. Isungad na ka dito'y kasaran. Excuse me, Sharon. Naimbitaranak dito'y kasaran. Isungadak ita dito'y. Mga no, sika matimang sursurot kanya. Isungadak kamot ita dito'y. Anya nga ron ti kayat mo ama pasamak ita, Di ka nga ron agpungtot, Sharon. Di ka kumamot mangibabain. Kitain datang dagiti tattao. Ay, awan bibiyang ko kadakwada. Anya nga ron ti kayat mo ama pasamak ita, Iyay. Talaga di kag sardeng Sharon. Umay ka man. Di na kay kuyod. Sinalbag ka. Ipatsanak. Sinalbag ka. Apay adito'y kasabaan tinangipanap kanyak. Hala, ibagampay ita kanya. Noan niya ti kayat ko ang mapasamak, Sharon. Apay, anya teramidam kanyak gabay. Basta, ibalikas mo pa'y kanya. Noan niya ti kayat ko ang mapasamak ita, Sharon. Anya ti kayat mo mapasamak. Kastoy, ti kayat ko ang mapasamak. Ay, sinalbag ka gabay. Di naglabusan pag-asim. Ay, di mo ibabati minis karkaw. Iyan. Una yung tilangayo asim mangpit anti Sharon. Kaslang inalngal tinwang dagiti bibigyaw. Limlimtag. Ay ko, nagsakit na iti bibig ko. Nakakutya. Limabaga pa iti pingpingyaw antay. Kasla kinaramutan ti pusang. Anyat napasama kaya antay. Pasul na ito hindi ka pekanakan. Ha? Anyat inaramid ka na kayo ni tatagabay anti Sharon. Nagrisling kami iti kasabaan kaanakan. Anya? Nagrisling kayo iya kasabaan ka ni tatagabay? Kunayaw antay? Wan kaanakan. Nagdagsan ti awanan pain alalakay. Hindi nagpulos pinaginana. Pinandagan kas kada pinasikig na tewanan pain. Anya? Itaman pa'y lumabas at dito'y para nga madi nagpagsasawan iti agkakasakit balikas, Sharon. Di kan pagsasawan iti agkakasakit balikas, gabay. Anyat kahit mo asawan, Sharon. Ay, agkakasamit-itan balikas ti ibagakan ka. Anya? Kakwa. Ay, pasensya kan. Luna sa erko tirik nam iti kalabas. Bugal na dahi dya iti sakit tinagap ko ka. Tasabali babae iti kasar mo. Ay, ikwa. Di mon panunutin dahi ta, Sharon. Tinapatag, naka-amiris ka. Sa may isa, nabayagin panawin dahi di. Gabay? Apay, Sharon. Ay, gabay. Apay ka day, Sharon. Adda ka di ibagam? Ang may baysaak ita dito'y palay ko.
Anya? Awan ti disturbo. Aha. Awan ti bang sinakadata. Ha? Kaya't bukan di ka ituloy tinaramid bukan jak ijek kasabaan. Kabay. Ha? Agrisling tangad malmalem. Non-stop. Midlay. Anya? Hey, nagpayag ka lakit din asumupat. Oh my kakiti. Ay, di nakiguyod na, Sharon. Ay, di nakiguyod. Ay. Siyamot itatibang guyon. Kinmangkampukan ka, kabay. Ne. Anya nga tada ito'y nag-notif iti social media kaya. Apo, baro apos mo gayam ni pare apidra. Kit, ne. Adaman ti baro nga appliance da. Ay, sana all. Anya man dita sana all mo ditan si Kaberting. Ay, kita ba kay? Adaman ng gayam ti baro nga appliances ti pare apidra. Ay, sana all ba kay? Anya ngay kumati nakaskas daw, kat adang arod kwartada nga igatang da. Anya lakit din. Umapalang arod ba kay? Tada ito'y TV ta. Di pagpagpailaan. Kin awan pa'y rift tamay. Uray la pagpalamiisan iti danom kumamay. Ay, unay nabiyag ta ba kay? Umapal ka? Kat datagil ilad at tamat ngamin titi balet yar aramidam. Kasano ka kumaamadan iti kwarta apaggatang mo iti appliances danga. Si Kaki di mo ba kay? Agpasamat, tinakto pa'y mapantulungan ay bangkag ta. Anya lakit din ta Disney Prince may dito'y balay aya. Oh, Joy. Apa yan, anak kat atidog na tasubil mo. Joy, tinagan mo ngumsad ka mat. Papalam? Ay, mapanak ijibang kagmenti. Nakapodpodot ng pumanagnaka. Kasano, awan mo tinamnamag asabali ang mga sikaso iti bangkag me, kadag iti mula me. Apay nga ni Berting kuma. Ay na, madama manan ati buya na iti TV, kada scroll na iti social media. Ay, na yan na Berting. Anya nga klase nga asawa, di nakaamo akasyan mat. Ay, naku nayo pay. Alam, nakpay nana. Agsarita tanto manan, inton sumarunong nga granata. Saan ka talaga makaid na? Permi talagang umapalak. Apay, dayjay lang nga Pedro ayat anak ti Diyos. Mga rami na kiti pamuspusan. Tapno maadda anak may iti appliances. Madam, sir, amangan kayo ti lending loan, money loan, business loan, appliances and gadget loan. One day process only. Ay, Miss Beautiful. Appliance loan ko na. Mabalinak ka di nga agloan iti TV? Ay, pwede. Sir na pogi, basta sika. Agbalin pa ti ref kan aircon kunamsa. Ay, nagmayatay. Ay, siyak miss. Interesado aking ka. Ay, dita appliance loan mo kung ako ma. Mabalin la tamat, Mr. Pogi. Siya kun ati freebie ti appliances loan mo. Ay! Ay na, nagana say. Jackpot. Ay, iprasis na garo din ti product loan ko, miss. Tapno maiyawid ka. Ay, maiyawid ko. Jay appliance kung ako ma. Oh, ditoy. Isaray yun ditoy. Nayatin tayo lang. Tapno sana magasgasan ti baro nga appliances me. Apa yan? Anyat mapaspasamak dito eh. TV kan ref mo dita yun unag mo dita, Berting. Ay, wan ba kay? Dayta ti kabarbaro atibe. Kan rifta. Baro at TV kan ref? Nangalaan ko ba iti kwarta main gatang mo? Ay, di mon saludsudan bakit? Di ka kidag tingyo kanyak. Ta saanin adi pagpag ti TV ta. Flat screen nga smart TV ko namsa. Kan kabarbaro pa. Dahito yung rifta. Pangalaam ko ma, kat awan mo trabahom. Ay. Siguradong Berting ha? Saan ang nagtaod dahi tayo tidakas nga ramid ko nakmanan? Anya laki din na ya bakay. Danag mo na ya. Trust me adi. Manipo dita.
rumang ay muten, ti panagbiag ta, bakay. Ay, Joy, umayak man. Oh, da kayo matgayam nana. Sumrap kayo ah. Dito yung magsango ti balayo ang nagsardang itay ti delivery truck ang naglaon iti appliances. Wan nana, in-deliver na ti balay me. Tay taman ti baro at TV kan ref. Apaw, nagganasan. Sumilang sumilapay gapu iti kinabaro na ajoy. Nagapit kayon sakit di iti mulayo ah. Iso ang nakagatang kayo ni iti appliances. Ay, sana all. Ay na, saan pa'y nana, no sumaruno pa'y abulan ti panag-aapit. Ha, ni Berting ti matang kadagita appliances mi nana. Nay, apay nga, adamot gaya masuswildo kan maururnong ti agil-ilad ngagmalmalang. Ay, oresyak nana, maburbur tsa anak mo at talaga no sa dino tinangalaan ni Berting iting gatang nakadagita. Nakaskas daw at talaga. Sino nga tamo daw iti umaw? Awag aya. Bigatan. Hello? Hello, Pogi! Oh, ni Miss Linding Beautiful. Hello, Miss Beautiful. Reminder lang asidagan ti Judith ti loan mo. Aywan gaya, Miss. Ngam, kasla madilin sa ti panagbayad ko ita. Ay, apay ngay, Pogi. Ag penalty ka ano kasta? Ken, no saan kan makabayad? Mabalin to may embargo day ta TV kan ref mo. Ha? Ay, madin sa, Miss. No kayat mo mat Pogi, siyak pay lang timang bayad. Utang mo pay lang kanyak. Ha? Ay, nagsingpit ka mo ten, Miss Beautiful. Wen ngam ada kasukat na. Aramidan nak ni my love so sweet mo. Naggwapo ka ngamin unay manong. Ha? Crush ka, kunamsa. Ngam, adan asawa, Miss. Man ano kumano at dan asawam. Tinapatag. Han nga may embargo ti TV kan ref mo, hanipay. Ay, wawawan, hanipay. Sagot mo tilinding fit. Ay, no. Naggana say. Basta hanipay. Para sa linding, kunaman. Agyaman ang arod no kasta. Hanipay. Oh, birthday. Barbaro man nasapa ka nagdigos ita. Apa, kumidag ti banglo na day tabang banglo ba? Sakit, nakapurma ka. Apay papanam. Siyempre mo tapakay. Makikita mo nga nakaswakatak. Apa anak manggidi makiday. Ay, sumrag ti trabaho. Bakay. Ha? Adan trabaho? Apaw, himala. Itaman pa nagsapul kay ti trabaho. Saan nakto pa matulungan iti bangkag? Nakaskas daaw man. Pakasikuram maya, bakit? Agya mga kidi taadan trabaho. Aggagetak pa kidi ta isarunok man na gumatang iti easy. As in, aircon, bakit? Ay, siguradum lang berti nga nasaya tay ta trabaho. Danag mo na bakit? Anya laki din. Hanipay, imbag man ta nakarwar ka. Ay na, nakatataor ka nga talaga. Siyempre, matahani pa Si kaday kadate ko. May tagabayad ng linding ko naman. Ha? Hintaman gini mga restaurant, hanipay. Tani, mabisina ko. Day talagayam ti problemam. Anything for you, my honey pie. Ha, ay, ni berting da dya. Ne. Ada ka kinkinis na babae. Kat, nag-sweet da. Ay, nagkiss da manan. Ay, ada babae na tilukaw. Paimat, idanon ko, kini Joy. Oh, da kayo magkaham nana. Sumrak kayo Agyaman nak, Joy. Nakapasyar kayo man nana. Ada nga minlaskan nga ibakakan ka. Ay,
Chismis man daytan. Musang kayo talaga nana. Aldaw pa'y laang dinayo na. Tapno lang ag chismis. Saan na chismis? Ay, pudno da ito'y apasamak. Tadwa mismo amatak tinakakita. Ha? Tian niya nana. Adda babae nila kay mo. Ha? Wow, nakita isuda itay di sentro. Ay, Pao, nag-sweet da. Nakaarakop pa'y akas laulag di babae kiniberteng. Nag-kiss da pa'y Da kayo mat nana. Ang mga nukarpro pala ang mat ni Berting ti bagbagayo nakita yo. Ay saan? Sigurado ak, Joy. Tapi nitsurak pa iso da. Ate man kita Dakiti awanan bain? Kuna na asumrak iti trabaho na? Sa bali mat gayam at trabaho ti sarsarkan na? Nagsiksinto magnamen di babae, Joy. Kumparakan ka nga, di ka man lang amin makasagaysay. Inaana mo, saan kumamot ka sa tibag bagayo, Ay, agsagaan na kanyak na di aberting. Masaya at nakaawid kan si Kaberting. Ha? Ay, nalpas man ang may isang aldaw at trabaho. Baka. Trabaho gayam, Ne. Aguray. Apay, adaawit mo ados por dos. Apay, ilayat mo magkanyakon baka. Bakit tarupam? Sumarampiting ka, limakla kayan? Ha? Apay, anya, tilaw-lawat tayo mo baka. Adda nakakita kan kay di sentro. Adda kakuyog mo, nagseksi a babae. Kunam at trabaho ti pagbanan, tagaya makiday ti mapanobraan. Dangan? Anya ka din tayo bagbagang bakit. Awan babae. Agulbod ka pa ilang, kat adala nga rodon ti ropam dito iladawan. Agpudlaw kan si Kaberting. Sakbay ko ang mabuong day tarutam. Ada babae, wanawan! Subat! Ay, sorry bakit. Sorry. Awan. Ada babae. Ay, pakawanan nak bakit. Pakawanan nak. Na, kunakon kat. Iulbod mo pa ilang kat bistado ka lang nga rodon. Saksakayak lang na niya babae bakit. Taiso timang baybayad ti appliance lending loan ko. Sikalaan tayo ayatag bakit. Sikalaan. Isumat lagayam nga din sangpot mo at TV kan ref. Tagayam, sugar mamim. Ha? Ay, ambisyoso ka. Ngam awan mo trabahom. Anya lakit din. Ha? Hello, honey pie. Mom, namiss kan. Hoy, si kaso marampiting ang babae. Sardangam ti asawa. Ha? Gargaryam ka pula ang tasikat ang paypayad ti TV kan ref ngayon loan na. Ay ayatak ni Berting. Jack itulok nga mapukaw itibiyag ko. Isun ti silpo ti bagis ko. Ay, sumayat ka babae. Adala nga ron asawa ng day tao. Sardangam ko na. Sardangam. Ti sardengan, idulin mo pa yan adi tapaldam nila kay mo no iso. Anya laki din. Apo! Sir Berting! Yahoo! Sir Berting! Ha? Hello, sir. Anyat masapol yaw. Sir. From lending company kami. Ay, si kayo gam, sir. Anyat masapol yo, sir. Umayo ka di i-deliver, jay loan kumanin nga aircon. Saan, sir? Disapprove jay loan request yung aircon. Ha? Apay nga yun, sir. Sapay, kasapula kong aircon, nagbara ti panaway. Anya nga rutiran tayo, sir. Umay kami kumaagsingir iti monthly bayad yo. Iti loan yo at TV kan ref, sir. Ha? Ay, mga no nagkamali kayo, sir. Kahit no ni Honey pa ikaw ti agbaybayad ti monthly job. Ni Ma'am Jessa. Katno iso tinangibaon kada kami, sir. Tapno singeron min jay monthly due yo. Bale, 2 months gaya man ti monthly due yo. Plus penalties. Iso bale 6,000 namin, sir. Ha? 6,000? Ay, abay nagdakulan. Kasla, matalimudawak sa. Ay. Agbayad kayo pa'y nga umuna, sir. Sakbay kayo ang mahimatay. Ungtan na kami ni Ma'am Jessa. No saan kami ang makasingir. Ha?
Hello, Miss Beautiful. Oh, hello. Anati masapul mo si Kaberting. Nay, agong ungot kan samutin, honey pay. Damit imay dito yung balaya kolektor. Hani pa'y tarupam. Aywan. Imbaong ko ta singiran da ti loan mo. Ha? Apay nga honey pay. Di mo ko na mabayadam, hanay. Ay, namin pinsan nga napunasan ti panagayat ko kin Kaberting. Narealize ko nga hang kamat gayam nga pogi. Kwartak lang ti kayat mo. Hanak pa'y mo't ka mailibre duray kindi. Ay, aglamang kalatan di tapaldat ni bakit mo. Ay, sana hanay. Sana honey pay. Di na ko may batbatay. Bayadam jay lending mo. Tanuhaan. Ay. Ipaguyod ko day taref kan TV. Bye. Hello, honey pay. Honey! Ne, adda samot nagsardang atrak di tabatong me. Kat isumot ay tati truck ang nag-deliver ti ref kan TV me. Apo! Manang! Umay kami man! Ay sir, anya day jay? Kwa ma'am. Umay me man ibabawid ya in lending loan nila kay mo at TV kan ref? Ha? Saan ka di a fully paid? Saan ma'am? In appliance loan ni sir. Ngam ni Ma'am Jessa ti agbaybayad. Ngam itanta breakdown ka ni Ma'am Jessa. Ken awan mat paghulog ni sir. Iimbargo min ti appliances yo, ma'am. Anya, di awanan pa'y na talaga aberting. Isugayan ti babae na dayjay abos yo? Awan lang aron obrahanan. Naala na pa'y ti nagbabae. Ala, sige, alan yun sir, dagiti TV kan ref me. Salamat, ma'am. Nay, apay awam mo tan di TV kan rin bakit? Awam mo dito yan. Anay, tinungpana mo tayo bakit? Awanan ka itibain. Inloan mo madgahim dagiti nga appliances. Sakit babaeng ti boss iji nagloan na. Iso timang baybayat. Ay, hayahay ka lang aro dito balayan. Disney Prince ko naman. Di na pa'y matulungan iji bangkag. Nagturod ka pa'y nga umutang iti lending. Sakit na aramid mo pa'y nagbabae. Ay, pumanaw kan. Ay, sorry bakit? Bakit? Sorry. Iso Agosto laang nga inimbargo dan di TV kan ref. Managapal kan tomot nga awan makukwarta na. Anya laki din. Pumanaw kan kunak tomad. Panaw! Ha? Si kamot gayam ti masabat ko, Martina. Nagsapa kamot ton. Apay, papanam. Ay, mapanak ko man di klinik, ante? Ha? Apay, ada na sakit mo. Madiman nga rin ti ulo ko, nante. Maululawak pa'y, kan ag-blurred ti pa nagkita. Ay, amangan kit di mo at nung imato man ti blood pressure mo. Dahil tangarod, ante. Iso siguro ti pagsaksakitan ti ulo. Mala, ingka nga roda ni J Clinic. Barang aday jaya ni Podang. Wananti, inak nga rodan. Ay, kung naglagi din, no asino ti mangururay kanyag dito daw ti klinik. Si kamat gayam, kumare. O, apa nagsapak ka? Umay ko kung maipacheck ti blood pressure ko, kumare. Ha? Napalalo nga min di sakit ti ulo kaya. Maulawak kan ag-blurred pa ti pa nagkita. Marigata nakpikit di nga umangas. Apay ngay. Agan anukan, kumare. Nalang rod. Mabitlaan nga. Talo katak ti daw ti klinik. Iji unig ti pagsaritaan ta. Sige man, kumare. Madya talaga. Mariknak talaga ang imato ti blood pressure ko. Ada tumtumarem nga agas, sana ya? Adamot, kumare. Tsak man ang mo, napaakastoy man ang. Ay na, dahi ta ti rumbang nga bantayam, kumare. Ay. Di ka mabuti nga matay, kapoy ti high blood. No i-check ta, kat na nga unay, kasaya ata na mapan ka ni diyang hospital. Silent killer ti sakit a high blood, kumare. Mare. Ay, nakababain laki di ti matay, kumare. Tantan-awan da kanto dagiti tattao iti lungon mo. Akasla sidaan iti karinderya. Ay, anya laki di.
Kay, kumusta kay? Tinapanamid yung clinic, baka? Ay, husto akla kay. Ngimato talaga ti blood pressure ko ya. Isumot lagay man sakit unay ti ulo ya. Ay, una yan. Anyang araw nga. Mapandan niya yung hospital, ah. Amom lang araw dan nga, wan makukwartata itatiraw. Hospital pa lang ti bagbagamot. Ha? Agluto ka kit den, iti pangaldawan tatamangantan. Nakaluto akaw. Itay pa nakasaga natin makano dyan lamisaan. Anya nga iti linuto masidaan. Kasi tinako na itay, ah. Awan makukwartata. Iso nga anusan, tag sila iti bunga kintalbos ti sayo ko, tay. Anya? Ay, anya laki din tiraw. Ad-adamat ang makapay, blood ti sidaan nga lutom. Ay, unay kan Martina. Among mga wang kwartata. Anusan ta, ah. Mala, umay kan tayo mga kalpasan na agtumar kay ti agas mau. Kaya't mo asawain, mapan ka jay ilay, bigat anak ka. Tatang, siguro, umdas mo tanto ko nagtrab-trabaho iti manuatawan. Ha? Ang nakagorder ti materials iti shop ni Ben nakasinsing ko. Pagrukyak din ti planok upholstery. Agdarakan naklatan iti manok, tatang. Ay, katuan ah. Mayatak iti day ta plano manakaw. Agyaman ang tatang. Barong man ag-click ti plan-panwag upholstery. Tauray ag-resign aklaangin iti trabaho. Ha? Sigurado ka ka diti day ta, Ela? Ngun tatang, isuwa talaga ti planok, tano agdarakan nak iti manok, maasikasok pa'y anaimbag ti duwa nga anak ko. Bagik pa'y ti oras ko. Sa bagay mo't kidi ah. Husto ka iti day ta ngay bagam. Boss mo ti bagay no bilang lang anak ka. Nagapwa Ela balasan ko. Nagapuak ijay ili, auntie. Napan ka kadi jay bagbaga mapagorderam iti materials. Aywan, auntie, ijay tinapanak. Naimbag-lakit din ta nasapa kanapan. Isua nasapa akmat a nakaawid. Ay talaga parugya mo ti pultren. Bunman, auntie, barang isu iti ayan ti swerte ako nada. Awan mo't dakes na ano padasam balasan ko. Hustukit di tas ikatimang supply iti karne diti lugar tayo. Sigurado nga adon to man ti makustomer mo. Ay, sapay la kumata kasta, auntie. Awan imposible, Ela. Mamatyak nga agbaligi ka iti day ta planom. Isu nga ituloy mulat ta, balasan ko. Adda kami akarubayo, nakasuporta latakan ka. Pagyamanak unay, auntie. Lakay, adda nalabsak ang nagadua materialis di sangwanan da Ela ya. Ha? An-anuan da nga ta day jay? No, saan ang agbid daw, paragyan nanti bagbagada poltri nila. Poultry? Umbakay, iso mo timang manggag ko pagsasaritaan na pare, wani din na minsan pa yung haldaw. Anya? Ay, anya laki din ti palanggod na day babae na ya. Palangwan man ang nga. Anya ka di manin na, tangay bagbagamon, Martina. Katpod na umat sana ya. Kunamlan no iso na lang tiyan da kabaalan na bakapatakder iti poultry. Aha. Aday ta ka manin ako na ako. Biag man di sa balin, ting kabambantayan ay. Apay, kanunungam da nga Ela tiraw. Ay, ibagam lang. Ay, saan man nakasta? Ngam saan kami na nasaya day tangay bagbagan bakay. Anya? Rumbang kumama na ragsak kay ti baligi ti karopa. Saan nakasta ka na yung kakontra. Mawata. Si kamanen? Wan mar, sak manan. Apa nga may kamanen, kumare? Saan ka di pa anay baganti sakit ti ulo? Naimbag mo, iti manungal daw mari. Imabot pa iti lawas amayat. Ngam, nagsubliman na niya. Anya? I-check mo man manan ti blood pressure ko. Masigurado ka niya mato manan mari. Amangan kit di met, no danakan mo. Wino, anya pa dita. Makapay blood tumot kami da babae. Unay kat nga minat palanggwad nan aya. Ha? Mabitlaan, kumare. Asino ti bagbagan? Asino pa'y kuma, day di nga Ela Ay na, kumare. Amo, konti taray dita panunot mo. Ha?
Umapal ka man iti makikita mga ipaparamid ni Ella Apoltrina. Umapal ka man ti makikita mga ipaparamid ni Ella Apoltrina. Isumanen ti binambantayan. Anya? Ay na, ti biyag man ti karuba mo ti binambantayan, kumare. Ti high blood mo kit di ati bantayam. Makasao ka mo? Bakla mo? Apay, di ka kadi mabuti nga maatake iti high blood? Gapulang iti panagasinso ti karubam? Anya laki din, kumare. Nakaduma nga imbaga mo. I-check mo kay din ti blood pressure ka. Sana nga roda na sumurot king ka, mapanigya ili anak ka. Saanan tatang? Ang mga numabannog kayo lang. Sa bagay mo kidi Dito'y kayo latan, balay, tabantayan niyo, dagiti agtrab-trabaho. Katuwa na. Kabailam nga raw, dabagkatan ti rep, kantibay, ang mapanmugatangay. Naku, wan tatang, anak laag piling mo't ijay pagkatanga, kalpasan na, isod ti umay mangi deliver dito'y balay. Nasayaat nga raw, ano kastanak ka? Wan tatang, iso nga uray saan kayon nga umay, siya kun ti makaammo. Nalabos at talaga ti kinapalangguan na dayjay nga Ella. Ha? Kasado ba dad, ana ibagam dayta si Ka Martina. Wan, amo ti amin nga agpatakder iti poultry na diti purok tayo. Ngam ti jak magustuhan. Ultimo dagiti kabarbaro a ref kas kada TV na. Masapon lang ay post iti Facebook. Ayan nga lakit din. Anya, saan ka maawatan Martina? Ay basta, palangguan dayjay babae. Ay na, apaw. Apay nga min abiyag day nga Ella ti bambantayam aya, ha? Imbes abiyag ti karobam ti mapan mo bambantayan, day takit di high blood mo ti bantayam tama nga numaatake ka Martina. Nyan timot, saan kay kumamot akas tang agsasaua? Day, katpodo matibagbagak saan aya? Ay, makipagragsak kalatan iti baligin ni Ella. Kam tikas ta amapan mo gurguraan iti palimad. Gapulaang tasan mo amaklon amar artapan nakan. Anya laki din. Apo ya. Apay, bakit? Saan ka kadi makaluto? Iti maka, nasaan ka ngagdabdabaw? Imbagakmot kan kaakalpasan ti panangan mo. Ugasam tinanganam. Anya? Tunggal aglutok iti pangrabi. Ada ti pinggan ananganam. Kan nagkapyam ni ti lababo ag kayo wara. Nya kalaki din na, bakit? Diyan mo tinaugasan at ako na kasi ka kumamot din ti mangugas. Total ka, mo tararamidam nito. Balay. Anya nga awan may bagbagamad. Pampalunot ang ti bagbagam mo no saan? Kaya pampanunuta yaman. Makabwisit ang arudan ti aglawlaw. Mainay-nayon kang pailang at tirong ka. Salbag ka kidi. Rurod mo lang na ito. Iti karoba. Miramraman naman ako na ako. Anya? Di ka lang nagluto ka. Sana kastaw manungag ka. Kabayatan di pa nagluto. Di ka lang arudan makagatang ito sa rito balay. Agdadahil ka pa hilay. Nyalaki ito. Ay, oo na yun ti kastoy. Makapasin na ay. Neg, sanay kamata sanay si Ka Martina. Kasla na dagsan na iti parikot mo. Kaslam bagbag ka tan tilubong. Madingarod man ang tirikrik na kanti. Ha, tapay ngay manan. Marigatan ak nga umangas. Nasakit man ang ti olok kan. Ay, madia talaga ti panagkitak. So blurry. Ay sos, anya pa ilang tir aramidam. Ingka kitagpatsikapan na. Ay, madia talaga. Kaslag high blood kamot nga may nga mangbambantay kini Ella. Ha? Madipod mo't nga min rinugyan ni Ella ti poultry na. Kat ini makitkitam dagiti ipupos na iti Facebook. Kat nagbalin kamot na nakasta. Saan mo't anti? Makasao kayo mo't. Anya saan nga ibagbagam mo't. Kat isumat, podrumat. Nagado ka nga. Dayta ka, ti bagbagakan ka. Imbes aday ta nga min high blood mo, ti bantayam. Saan mo't? Biyag mo ti sabali at tao ti bambantayam. Anya nga ita,
Mat-atake ka lang around. Takayo matanti. Imbis ang mga ayo kayo, bagbagaan na iti word of encouragement. Ngam saan mo takastapay lang ti bagbagayo ya. Word of encouragement pala ngay bagbagam. Amom, saan ato malab ti word of encouragement? Kadag iti tao anaapal. Maawatam. Naimbaglakit din. Tanatsambaan ka, Mari Martina. Ha? Umay kayo ijebalayin ton bigat. House blessing ngamin di kalkalpas a poultry. Apay Ella, panagkunam ka di kat pagtatak ko naklaunay nga awisan na. Ni, anya ka din netang ay bagbagam, Mari. Kat nagmayat mo, tensyon ko ang mga awis kang ka. Ay saan? Kabalan mo ti gumatang iti si Dalmin o belang laang. Saan namang namnama iti awis ti karoba. Maawatam ti kahit kwasawan. Ay, jak amok kang ka, kumari. Awan mo ti amok adakos, nga inararamid ko kang ka, tapno baga anak iti kasta. Kunam lang amin no asino ka. Kundi awis ka laang tap nagpasikat ka kanya. Kasta lang day ta. Ha? Saan ka maawatan, Martina? Aha, kunwari ka pa. Isungaw awisan na, takayat mula ang ay pasikat kanyak, tikalkalpas apagtarak na iti manok. Sana ya? Ay na, awan iti panunot ko day ta ibagbagam, Mari. Di ko nak, umay kayo taragsakan tay kuma ti house blessing. Ngamin kasta mo ton ti bagbagam. Di oray saan kayo nga umay. Anya nakit din. Madya talaga lakay. Dak makaangas. Ay, pangasip na taray nak matanay, hospital. Ha? Dak pa din habalan ti sakit ti ulok. Rabiin bakit? Tingat rabi ay. Pagluganan ta kaya mapan di hospital. Sigurado nakaturo kami na nakaruba. Kat kasano nga ron? Bay-bay anak latan nga ging kamatayak kasta ka de. Sa makastaang asino ko mga rutin mapangkutok-tok iti kasto yung oras. Amang si Katero, talagang awan baby ang mukanyak nga asawam. Siguro pag-aayat mo, amataya ko na niya. Kano aya? Ay, nyamugin ka Martina. Ay, pag-aayat mo, amaatake ako niti high blood. Tapno mga asawa ka man iti sa balen, kasta? Untong kwan, pinmayso lang araw. Ano, mabila ay, tinagtuktokin ni bakla di balay da. Parang nakaringpay. Ay nako, rabiin manong tirong. Nagmayat pa yan ti tagtagainip ko. Amadama kami kano iti boyfriend ko. Anya laki di? Pangasim, mantay tantan mo pa ilang day ta, bakla. Umay ka pa ilang, di balay ta kita man ni pagkakaw. Apay manan aya. Anya manan ti parikot day di a babae. Ay, sumurmanan ta high blood nan. Ti kunam kit di, may high blood. Gapo iti kababantay na iti biyag ti kaaruban na. Ha? Inton kwantong paak lang arudan. Tapno matuluyan ng tidanga. Si kaki di man. Umay kakitay. Pangasim atanay. Awan ambok nga si Jack no kasto nga emergency. Si Kamet, no anya laon iti pagkaskastaam. Uy, pangasim, Mari. Sana kumamot nga utan na kasta. Kasanumat nga men, asino kumatisa na makaungit ken ka, basol mamutlaang no apay akasta ka. Ha? Agkasta-kasta ka lang matkat, kapapanunot mo, no saan mo amartapan ni Ella, saan aya. Mari. Imbis nga minaday ta high blood mo ti bantayam, tapno saan ka amaatake. Ngam saan mat, tatibiyag mat ngamin ti kaarubam ti bambantayam, unay kan. Saan mo't akasta, Mari? Anya saan? Katunggal ada makitam abaro kini Ella. Kat ad-ada ang umat nga to ti blood pressure mo. Imbis kit di nga ramidom nga inspirasyon ti baligi ti karubam. Saan mat? Tay sopay kit din ti pakay high bloodam. Kumari mo. Marimot nga. Inton kwan, tungpain ka, tamatuluyan kakit lang arudan. Dahil ta high blood mo ti bantayam, sa nabiyag ti tao. Won, Mari.
Ngam no kayat mo ti matantanawan iti lungon mo akas lasidaan ni di karinderya. Apay kidin! Maataki kan, taipan mo ko naglangarudan. Anya laki din.